Bismillah. Ila putra, putra, putra mahkota. Nagara daha nang harat, putra mahkota Nagara Daha nang harat. Hatinya, hati-hatinya ikhlas. Karajaan ditinggalakan, hatinya ikhlas, karajaan ditinggalkan. Assalamualaikum, awal salam dilapas kapada hadirin hadirat nang bungas-bungas. Alhamdulillah, awak kita wigas, kawa batamu di acara Baznas. Ulun mohon izin madihin syair diulas. Minta ampun, minta maaf bila ada nang kurang pas. Lah kurang pas. Kata pepatah, tak kenal maka tak cinta. Maka dari itu ulun perkenalkan nama. Nama ulun Samani, asal Kabupaten Tala. Ulun mohon izin di sini umpat lomba, supaya semangat tapuk tangan semua. Lah semua nang ngaran madihin sudah ada kaidah, supaya tajaga dan kada taubah-ubah. Hadian pambuka akan ulun pacah, supaya paham hadirin dan hadirah. Putra mahkota Nagara Daha nang harat, hatinya ikhlas karajaan ditinggalkan, menyucikan harta dengan membayar jakat, melalui Baznas menyalurkan kebaikan. Dalam surah At-Taubah ayat 103, Allah mewajibkan kita jakat harta untuk menyucikan jiwa pemiliknya dari sifat-sifat itu yang tercela. Imam At-Tabari pernah menjelaskan juga, jakat dapat menghapuskan dosa-dosa. Dosa-dosa dalam Dalam Ihya karya Imam Ghazali, sifat iri itu bisa diobati. Maksud ulun sifat kikir itu bisa diobati dengan cara membiasakan diri mendermakan harta yang dimiliki, apalagi jakat itu sudah pasti. Jakat tidak hanya kewajiban pribadi, tapi dengan jakat dapat menyucikan hati. Lah hati melalui Baznas bisa kita salurkan. Jakat, infak, sadakah atau sumbangan, melalui Baznas kita menyalurkan ini kebaikan kepada saudara kita yang membutuhkan. Gasan Baznas semua bertepuk tangan. Mungkin sampai di sini ulun bamadihinan. Karena waktu sudah ditantuakan, ulun mohon maaf bila ada kesalahan. Pantun panutup akan ulun bawaakan. Ka Pelaihari manukar durian, lalu batarus ka Pantai Batakan. Sampai di sini madihin ulun batahan. Assalamualaikum bajakat sabarataan. Ilahi langsung bamandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.